Evlerimizde sabah, akşam çay içiyoruz. Sabah olsa da kahvaltı etsek, çay içsek diye beklediğimiz oluyor. Akşam olsa da eve gitsek, çay içsek diye bekliyoruz. Günde 2 kere çay demliyoruz en azından. Günde 2 kere çay demliyoruz ama sınırsız bardak çay içiyoruz. Zaman zaman bu kahve de olabiliyor ama her gün çay kahve içiyoruz. Bu kadar çay tüketen bir millet olarak bitki çaylarını tüketebiliyor muyuz? Maalesef tüketemiyoruz. Çünkü her zaman tercihimiz çaydan yana oluyor. Çay içtiğimiz için onlara sıra kalmıyor. Hal böyle olunca güzel bir şey keşfettim. Madem bitki çayı demleyip içemiyoruz ama çayımızı zenginleştirebiliriz. Nasıl olsa her gün çay demliyoruz. Bitki çaylarını tüketmek yazın da kışın da bize çok fazla fayda sağlıyor. Ama özellikle kışın hasta olmayı beklemeden bitki çaylarını tüketebilsek bağışıklık sistemimiz daha da güçlenecek. Böylelikle hastalıklara yakalanmayacağız. Bir soğuk algınlığı gibi bir durumumuz olursa da bunu kolaylıkla atlatabiliriz. Ne yapabiliriz mesela? Çay demlerken demliğe çayı koyduk. 2-3 tane ayva yaprağı atabiliriz. Tarçın atabiliriz. Karanfil atabiliriz. Zerdeçal, zencefil atabiliriz. Ya da çayımıza biraz yeşil çay karıştırabiliriz. Çünkü yeşil çay gerçekten antioksidan açısından çok zengin. Gerçekten kilo verdiriyor ve metabolizmayı hızlandırıyor. Çayımızın içine de bir tutam karıştırdığımız zaman yeşil çayın bu etkisinden faydalanabiliyoruz. Madem bitki çayı demlemeye hiçbir zaman fırsat bulamıyoruz. Çünkü çok çay tüketiyoruz. Bitki çaylarını demleyemiyoruz. Bitkileri, baharatları, yararlı otları çayımızın içine karıştırıp çayımızın aromasını zenginleştirebiliriz. Ama yalnız buna dikkat edin. Siz bu tarz çayları sevip içebilirsiniz. Evde sevmeyenler olabilir. Herkesin fikrini alıp çayı bu şekilde demleyin. Çünkü demlediğiniz çayı bütün aileyle paylaşıyorsunuz. Çayı bu şekilde tüketmeyi sevmeyen eşiniz, çocuklarınız varsa, ailenizin diğer üyeleri varsa onların fikrini almadan çayı demlemeyin. Çünkü evde bir aile faciası yaşamanızı istemem. Sinirler boşu boşuna gerilmesin. Size faydalı, pozitif bir şeye katkı sağlayayım derken boşu boşuna evde gerginlik çıkmasın. Eğer ev ahalisi böyle değişikliklere, yeniliklere açıksa, damak zevki böyle çeşitlendirilmiş şeyleri yemeyi seviyorsa deneyin. Hep birlikte keyifli şekilde için ve böylece hep birlikte keyifli bir çay keyfi yaşamanızı dilerim. Biz bahçeye ayva ağacı diktik böyle. Duvarın arkasında komşu da bir ayva ağacı dikmiş. Ve yan tarafta da komşu yeni küçük bir ayva ağacı dikmiş. Toplam burada 3 komşu ayva ağaçlarını tesadüfen aynı noktaya dikmişiz. Tamamen burada bir ayva birliği oluştu böylelikle. Şimdi ben bu ayva ağacının yapraklarından ayva yapraklarını topluyorum. Çay demlemek üzere. Siz de mahallenizde, bahçenizde varsa toplayabilirsiniz. Topladığım ayva yapraklarını şöyle bir suya tutuyorum, yıkıyorum. Demliğe 3 tane ayva yaprağı koyuyorum. 2 demlik de çay koyuyorum. Kaynamış olan suyla çayımı demliyorum. Çaydanlığın altına biraz da su ekledim. Çayımız içmek üzere hazır. Afiyet olsun. Videonun altına değerli yorumlarınızı yazın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.